Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlarımız! Bugün Yañı yıl, Yañı yıl içün hayırlamaq isteyim sizni, amma da bizim musulmanlarımıznıñ bayramımıznıñ degildir, amma da çoqlarıñız ögrengendirsiñiz, qorantanen beraber böyle bir sofranı yapıp ta, oturıp ta, olivye olsun, tam, selödka pod şuboy olsun, nu, böyle bir çoqtan bu urf-adetlerimizge oqşağan bir şey olğandır bu. Amma da men bu vaqıtlarımı şınçıq siznen biraz konuşmaq isteyim beş daqqadan soñ ruh içün, kelecek künlerimiz içün. Bu rus askerler bastı bizim yerlerimiz, bizim topraqlarımıznı. Reşat Ametovnı öldürgenler, siz çıqmadıñız. Mustafa ağanı sürgün etkenler, siz köterilip çıqmadıñız. Refat ağanı sürgün etkenler, siz çıqmadıñız. ATR qapattılar, Lalenen beraber, başqalar meydan, siz evde oturdıñız sabır etip. Sabır ettik, çoqtan sabır ettik. Çoqlarıñız tapasıñız özüñizge bir fikirler içün bir şey bir aytasıñız, men qoranta içün qaldım, men işim çoq. Bir daneleriñiz deyler, biznesim qaldı anda, ticaretim bar, men nasıl onı taşlayım? Amma da biliñiz, kimse küreşmese, siz turmasañız, küreş yapmasañız, özümizniñ serbest içün, serbest Vatan içün yapmasaq bir şey, köterilmesek, bizde kimse kelip bizim Vatanımıznı bizge qaytarmaz. Onıñ içün biz mında barmız. Bir dane qırımtatar küreşken olsa, bütün siz küreşesiñiz. Onıñ içün men isteyim, ricam bar sizge, ne qadar sizde küç olsa, ruhuñıznı köteriñiz, başlarıñıznı köteriñiz. Bu kelecek yılda biz Qırım qaytaracamız. Onıñ içün isteseñiz, istemeseñiz, biznen bet-bet körüşecesiñiz. Bet-bet laf edecemiz biznen beraber, biznen, nas, siz bizge közümizge baqacasıñız. Siz anda yatqan soylarıñız. Onıñ içün şınçik bu, bu gecede. Saat on ikide ukrain vaqtıda salüt isteyim körmege sizden. Ne qadar bizim tatarlarımız var olsa anda kösteriniz siz biznen berabersiñiz salüt yapıñız bugün. Saat on ikide moskovskiy vaqıtta degil ukrainskiy vaqıtta yapıñız amma da onı. Soñra sefer aqaylar ne qadar bizde aqaylar olsa aqaylar kim ayaq tübüne tura kim yahşı tura kim küçü var imanı var yüreñinde közleriñiz açıq yürekleriñiz açıq Alla rizı içün Alla içün Alla yolunı içün vatanımıznı qaytarmaq istesek siz de isteseñiz bunı biz küreşecemiz. Mında batalyonımız da küreşe mında batalyonımız da toplaşa. Tabor deyik onı, Naman Çelebicihan adı onı. Yanvar ayında şimdi voinskiy çastini alacamız. Epsilerini, aqaylarnı çağıram mında. Çıqıñız, beraber olayıq, bir-bir turayıq birimizge, beraber namaz oquyıq, beraber. Yañı yıl kösterecek, Alla bizge bu Vatanımıznı qaytaracaq. Amma da küreşmesek, bir şey olmaz, assimilâtsiya olurıq, Vatanımız da olmaz. Öyle aytacağım edim. Hayır sizge.